Aris, tule! Siia rohelise taga! Mis nad kihutavad siin kõik niimoodi, ma ei saa? Lähme taha poole kõik kogu rahvas. Taha poole? Lähme taha poole, siit võivad tulla päris. Siin üritavad mööda ka sõita. Siin üritavad mööda ka sõita. Audi rammib päris hästi. Jaa, jaa. See on üks favoriite minu jaoks. Ma arvan, et see läheb päris kuredi... Need samad favoriidid ongi need esimesed neli. Jah. Või viis ütlema, mis praegu on. Ja läheb juba üldi. Lada. Võta nüüd kuradi Renault mööda. Ära hakka. Mis asjad? Nagu läheb andmiseks. Kõige Renault see... Neli edumest mööda. Ossa väis! Mul olla selle parem nurk. Parem piis. Ei, Riho on nõlmes, kui ta juba oskab. Nüüd saad raak. Ma juba silma tuleb silmendavad piies. Vaatan siin. Ringil,
kuidas see üldine reegel on, et see, kes ringi on pääredega. Mis sa nahka teed? Ma ei saa aru üldse. Aga sa näed üks uks pohda selle uue aastat. Tellime uue tehasest sama värvi. Tehase teinil on see võimalus. Thank you.